katã le avi dzi, ele avi dzi. Fukpekpe va glolo, oh, eglolo. Mawe ezãgbalẽ dzado adza gbagba asikaligbe ɖo afi ke wolea ne míate ŋu kpɔ loo. Mídze agɔ le dzi o, mía ŋutɔ mínya. O Mawue, mía ŋutɔ mínya. Eye ŋuti míle dzi o ɖo, ne míate ŋu ɖe kuku nɔ loo. Fike wòle o, Mawue, fike wòle ma, mbe fike wòle ma. Fike wòle o, ewe fike wòle ma, Mawue fike wòle ma. Adɔwuame vana, fiafitɔ kpata trɔ zu pastɔlo. Adɔwuame vana, adzeɖatɔ kpata trɔ zu bokɔnɔlo. O Mawu, fi ke wòle ye nu baɖabaɖa yawo le dzɔ ye wodzo bɔ nu kpɔ mí ma. Kpɔ la bɔ nu kaka ne gake me o. Fi ke wòle o, Mawue, fi ke wòle ma, mbe fi ke wòle ma. Fi ke wòle ma, ah, fi ke wòle ma, ewe, fi ke wòle ma. Xexea katã le avi dzi, ele avi dzi. Fukpekpe va glolo, oh, eglolo. Mawue ezãgbalẽ dzado adza gbagba asikaligbe ɖo afi ke wolea ne míate ŋu kpɔ loo. Mídze agɔ le dzi o, mía ŋutɔ mínya. O Mawue, mía ŋutɔ mínya. Eye ŋuti míle dzi o ɖo, ne míate ŋu ɖe kuku nɔ loo. Fi ke wòle o, Mawue, fi ke wòle ma, mbe fi ke wòle ma. Fi ke wòle o, ewe, fi ke wòle ma, Mawue, fi ke wòle ma. Adɔwuame vana fiafitɔ kpata trɔzu pastɔlo. Adɔwuame vana. Míawoe gazɔ va Eʋenyigba TV eye egbãtɔ gale tɔxɛ. Egbea míeva be míasubɔ míaƒe Mawu, míasubɔ míaƒe Aƒetɔ, dziƒo kple anyigba Wɔla. Ke wɔna ya ƒe ŋkɔe nye Fountain of Sacra, yi ke fia be subɔsubɔ ƒe dzidzɔtsoƒe. Ele vevie be míasubɔ míaƒe Mawu. Ele vevie be míadoe ɖe dzi. Eya ma tae gaƒoƒo ya le tɔxɛ. Ke ame yiwo ke le kpekpe ge ɖe mía ŋu be míaɖo Mawu ƒe fiazia ŋgɔa, woawoe nye Minista Samson Aƒetɔnu kple Minista Richard Macaulay Ntunu. Ne menya yɔ ŋkɔ koa, mía ŋutɔ mise egɔme xoxo. Nenye be nèdzra ɖokuiwò ɖo koa, wò asikaka fiazia ya mɔxexe mele ŋu o. Eya ma ta mele mɔ ɖe ge ne woakplɔ mí aɖo fiazia gbɔ. Nenye be míxɔ gbɔɖeme ya trɔ gbɔ koa, woakplɔ mí be míaɖo Mawu ƒe fiazia gbɔ. Mèga ɖe wò mɔ ɖa le evenyigba o, ke kpe mɔ na mí eye míakplɔ mí aɖo Mawu ƒe fiazia gbɔ. Xexea katã le avi dzi, ele avi dzi. Fukpekpe va glolo, oh, eglolo. Mawe ezãgbalẽ dzado adza gbagba asikaligbe ɖo afi ke wolea ne míate ŋu kpɔ loo. Mídze agɔ le dzi o, mía ŋutɔ mínya. O Mawue, mía ŋutɔ mínya. Eye ŋuti míle dzi o ɖo, ne míate ŋu ɖe kuku nɔ loo. Fike wòle o, Mawue, fike wòle ma, mbe fike wòle ma. Fike wòle o, ewe fike wòle ma, Mawue fike wòle ma. Adɔwuame vana, fiafitɔ kpata trɔ zu pastɔlo. Adɔwuame vana, adzeɖatɔ kpata trɔ zu bokɔnɔlo. Oh Mawu, fi ke wòle ye nu baɖabaɖa yawo le dzɔ ye wodzo bɔ nu kpɔ mí ma. Kpɔ la bɔ nu kaka ne gake me o. Fi ke wòle o, Mawue, fi ke wòle ma, mbe fi ke wòle ma. Fi ke wòle ma, ah, fi ke wòle ma, ewe fi ke. Fikelema. Le ŋdɔ ya medzi be ma ado wòezɔ na mi zi ɖeka ke. Míele afia be míasubɔ Mawu le eƒe gãnyenye, le eƒe ametakpɔkpɔ, le eƒe nublanuikpɔkpɔ ta. Elabena ame aɖeke mete ŋu, ame aɖeke mesɔ gbɔ o. Egblɔ le Psalmowo ƒe agbalẽ ta bla ta alafa ɖeka etɔ̃ ebe luʋɔ nekafu Yehowa, eye nu sia nu si le menye la nekafu eƒe ŋkɔ kɔkɔe la. Eye dzi gblɔ be luʋɔ nekafu Yehowa, eye mègaŋlɔ eƒe nyuiwɔwɔ katã be o. Nɔvinye, medi be mana nànya le ŋdɔ ya bena, nu ɖeka yi ke Mawu wɔ na mí ɖe mí kple mí gale agbagbeawo dome. Eya ɖeɖe sɔgbɔ be ne mía asubɔ yama le ŋdɔ ya ye le wò ŋkume be ne mía akplɔ yi ɖe fiazi la gbɔ. Ta wɔ ɖeka kple mí teƒe sia teƒe yi nèle akɔ ƒe gbe dzi nasubɔ ɖe eƒe gãnyenye ta, subɔ ɖe eƒe ametakpɔkpɔ ta, subɔ ɖe eƒe nublanuikpɔkpɔ ta, subɔ ɖe eƒe dɔmenyonyo ta. Ame aɖeke mede eme, ame aɖeke mesɔ kpli o. Eya nye Mawuwo dzi Mawu, Aƒetɔwo dzi Aƒetɔ. Eyae nye ame yi ke gbegbe wu kema. Eya nye ame yi gblɔ be ẽ, ame aɖeke mate ŋu gblɔ be ao. Ame aɖe subɔe, ame aɖe subɔe, ame aɖe subɔe, ame aɖe subɔe. Yi dzi nàgblɔ nya ɖe nɛ, gblɔ nya ɖe nɛ, gblɔ nya ɖe yɛ, gblɔ nya ɖe nɛ. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless his holy name. Luʋɔ nye kafu Yehowa, eye nu sia nu si le menye la nekafu eƒe ŋkɔ kɔkɔe la. Ame aɖe subɔe, gblɔ nya ɖe nɛ, gblɔ nya ɖe nɛ, gblɔ nya ɖe nɛ. Ìwọ níjọ́ tí wo lèmi bàbá òwe ìyá fúnpọ̀ yàtí ọlọ́bọ̀bọ̀bọ̀bọ̀ tó ní a bèbí. Ẹ̀mí nánú kọ̀wọ́ bá ń gbọ́ra ìwọ níjọ́ tí wo lèmi bàbá àbọ̀lé àmàdé mẹ́tọ̀lé ìyá fúnpọ̀ yàtí ètò yàtí tó yà bèbí. Ìyá fúnpọ̀ yàtí ìyá fúnpọ̀ yàtí yáyáyáyá tó yà bèbí. Ìyá fúnpọ̀ yàtí ìyá ìyá fúnpọ̀ yàtí dáadáa tó yà bèbí. Aṣọ la ní kàtà nígbà pé máa yàmà. Àyà tó yá kòtì ìbéèrè dáadáa lè ní àpè àbẹ̀wò àìlọ́ níjọ́ tó wò. Amadé nẹ́gbọ̀n pé fẹ̀mí bàbá gbòògbé ẹlẹ́wù tọ́yà pé ìyá pípọ̀ ọ̀nà tí ọ̀nà tí dé tó yà èyí. Ìyá pípọ̀ ọ̀nà tí ìyá pípọ̀ ọ̀nà tí ọ̀nà tí a ò tó yà èyí. Ẹ̀yà ta ọwọ́ máma pé dẹ́mẹ́kẹ́ fi àṣẹ. Àyà ìlà Jésù kọ́kọ́ padà ìlà tọ́sí dáadáa ìlà máma pé ẹ̀dẹ́mẹ́kẹ́ àmẹ́nu pépé àmì ẹnu pépé ẹ̀rọ nàmà pé ẹ̀dẹ́mẹ́kẹ́ fi àṣẹ. Àyàyà ìlà ìlà Jésù. Míasubɔ Mawu le ŋudɔ le. Mekpɔ be nèle dodo le nu ma me. Ee, mekpɔ be nèle dodo le kuke ma me. Nèle dodo le agba ma me. Nèle dodo le enu ma ke le ŋukpe doa. Nèle dodo le eme. Aleke be matsi va kafu wò? Ede ma wo matsi va. Ame aɖe negblɔ be, Eƒe nu wɔnawo katã fia mí be ɣeyiɣi Eƒe nuwɔnawo be eƒe nuwɔnawo katã katã fia mí be eƒe nuwɔnawo be eƒe nuwɔnawo katã katã. Eƒe nuwɔnawo katã fia mí be Yesu wòli meble mí. Eƒe dɔwɔnawo katã fia mí be Eƒe nuwɔnawo eƒe nuwɔnawo katã katã fia mí be nanana eƒe nuwɔnawo ɖe eƒe nuwɔnawo katã fia mí be eƒe nuwɔnawo katã kple Ɔsɔfo ɛmɛnyɛ bɔ fɛfɛ ɔde ɛwɔ mi ke le mia kɔ se ɛwɔ mi ke le mia kpɔ ŋdɔ ya de ɛwɔ ŋdɔ tse nya me tse me nya bɛ de eƒe ŋdɔ ni kpɔkpɔ kple eƒe lɔlɔ eyi ko gba ko ɖe mia dzi le eya ta be tina ba kple eƒe menye míaƒe gakpɔkpɔ yɔ menye míaƒe tugbedzedze yɔ menye míaƒe nyonyo yɔ agblɔ gake ma le ŋdɔ ya no nye gakpɔkpɔ gã le gakpɔkpɔ la ku le agbede no nye tugbedzedze gã le tugbedze la ɖeke ma ku le agbede me no nye nyiwɔwɔ gã le ame yiwo ke le nyiwɔ de ema ku le agbede me enya nu kata ya eƒe ame nu veve kpekpekpe la dzi kpɔkpɔ nye me wɔ yi ke kɔ gba ko ɖe mi kple wo dzi eya na ɖe mi kple wo yi agbagbe na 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 Yàtà máa dàgbé máa dàgbé máa dàgbé lẹ́rú ẹnu sí o mẹ́wọ́ nàta máa dàgbé lẹ́rú ẹsẹ̀ náà máa dàgbé máa dàgbé máa dàgbé lẹ́rú ẹnu sí o sí o. veve le wò lɔlɔ̃ sɔkɔ na ta. Edɔ si mewɔ ta akpe na wò. Ame aɖe negblɔ be akpe na wò. Akpe na wò. Edɔ si mewɔ ta akpe na akpe na wò. Akpe na wò. Akpe na wò. Edɔ si mewɔ ta akpe akpe na wò. Akpe na wò. Yesu akpe na wò. Edɔ si mewɔ ta akpe akpe na wò. Akpe na wò. Edɔ si mewɔ ta akpe na wò. Akpe na wò. Yesu akpe na wò. Edɔ si mewɔ ta akpe na akpe na wò. Yesu akpe na wò. Edɔ si mewɔ ta akpe akpe na wò. Akpe na wò. Edɔ si mewɔ ta akpe akpe na wò. Yesu akpe na wò. Edɔ si mewɔ ta akpe akpe na wò. Yesu akpe edɔ si mewɔ ta akpe na. Ame aɖe negblɔ be akpe na wò. Yesu akpe na wò. Edɔ si mewɔ na ta. Nyemenya nu ka wɔ na wo gake gblɔ ɖi be ɖe akpe na wò. Ewɔ dɔ ya akpe na wò. Edɔ si mewɔ ta. Akpe na wò. Akpe na wò. Yesu akpe na wò gbogbo. Edɔ si mewɔ ta. Akpe. Hallelujah. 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 Yesu bọ̀wọ̀ yẹ́yẹ́ fowó fún méjì. Dada wẹ́ẹ́dẹ́ máa wú sínú kó máa gbé Na maƒo akpe na wò. Madzi ha na wò. Aƒetɔ Yesu, akpe na wò. Teƒe sia teƒe ɖe le ƒo akpe me. Maƒo akpe na wò. Madzi ha na wò. Aƒetɔ Yesu, akpe na wò. Maƒo akpe na wò. Madzi ha na wò. Aƒetɔ Yesu, akpe na wò. Maƒo akpe na wò. Madzi ha na wò. Aƒetɔ Yesu, akpe na wò. Maƒo akpe na wò. Lẹ́sọ̀ tí ó mẹ́wọ́ náà wò. Aƒetɔ Yesu, akpe na wò. Maƒo akpe na wò. Lẹ́nu tí ó mẹ́wọ́ náà wò. Aƒetɔ Yesu, akpe na wò. Maƒo akpe na wò. Madzi ha na wò. Aƒetɔ Yesu. Kata amlimama wa ne dɔmate wa kpɔ wa. Ɛwu kume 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 la ɛwùtɔ ya. Eye ya ma ba sia si me na wo. Agblɔ na wo be edzidzɔ ƒe tɔ. Amlimama wa ne dɔmate wa kpɔ wa. Ɛnu kume kple kume la. Eye ya ma ba sia si me na wo. Agblɔ na wo be edzidzɔ ƒe tɔ. Eku ɖe ta ye láti jó kàmú. Ẹ̀sìn àmì dé tàná ẹ̀yẹ kú lọ bàálù. Ẹ̀lọ́lọ́ bá ká ẹyẹ sí a ẹyẹ sójọ́ ọ̀nà mi yàgbọ́ bẹ́ẹ̀ ẹ̀nù àmẹ́sí àmẹ́ ẹ̀fọ́tọ́ yẹ yà náà ẹ̀rọ àmẹ́sí àmẹ́ fọ́tọ́ yẹ yà lẹ́wọ́tọ́ yà ẹ̀nù àmẹ́sí àmẹ́ ẹ̀fọ́tọ́ yẹ yà gàrú ẹ̀yẹ fún àmẹ́sí àmẹ́ ẹ̀fọ́tọ́ yẹ yà amadé nẹ́gbọ̀n bẹ́ẹ̀ ẹ̀nù àmẹ́sí àmẹ́ fọ́tọ́ yẹ yà gàrú ọ̀dọ̀gbọ̀dọ̀gbọ̀dọ̀ ẹ̀nù àmẹ́sí àmẹ́ fọ́tọ́ yẹ yà yàtọ̀ lẹ́ Calvary tó jí láti jẹ́ dáná mú. Jésù nọ ẹ̀yẹ̀mẹ̀dánù kàtà lè Calvary tó jí ẹ̀lẹ́ àti jẹ́ dáná mú. Bàdàdà bílá Jésù nọ ẹ̀yẹ̀mẹ̀dánù kàtà ẹ̀lọ́ ẹ̀yẹ̀mẹ̀dánù kàtà Jésù lọ́wọ́ Jésù lọ́wọ́ ẹ̀mẹ̀yà ẹ̀bẹ̀ ọlọ́ yànjẹ̀mẹ̀dánù síta ọlọ́wọ́ Jésù lọ́wọ́ yẹ̀mẹ̀dánù ẹlẹ́kàgbàrí tó jí ẹlẹ́kàgbàrí tó jí ẹlẹ́tí tó dára mú Jésù náà ẹ̀yẹ̀mẹ̀dá. Wọ́n ti bẹ́ẹ̀ máa bẹ́ẹ̀ jù fún náà máa dẹ́lẹ̀ mú bẹ́ẹ̀ náà. Bẹ́ẹ̀ náà máa mọ̀ kátà pẹ̀lú lẹ́gbọ̀n ọ̀gbọ̀n hàn ní. Báwo fẹ́ lọ́wọ́ sọ̀gbọ̀n náà yẹn. Ne nèbui be amea ƒe nu le yi gbɔ evɔ na ye kura gɔ̃ hã ɖe, Mawu ƒe lɔlɔ̃ ɖe eli kpli wò. Ne nèbui be ƒomea me womelɔ̃ na ye o, le dɔwɔƒea womelɔ̃ na ye o, le suku me ge womelɔ̃ na ye ɖe, Mawu ƒe lɔlɔ̃ li kpli wò. Nyemenya nu ka ƒe dzi nàɖeɖi me tsi. Ame ɖe le mia gbɔ le ŋu be yeaɖe tsɔe be ɖe eyi va tso yi ƒe agbe nu ko evɔ. Hey, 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 Mawu be magblɔ na wò be mègana ta o. Don't give up, don't give up. This afternoon, you are about to give up. Èle mɔ dzi be ne yeana ta le nu ma ke wɔm nèle, ne dɔ ma ke wɔm nèle, sukua ke le yi ke sukufe meli o ta dzi be yeana ta, asia ke le tsatsa ɖe, edzi be yeana ta. Mègana ta o. Mègana ta o. Mègana ta o. Mègana ta o. Medzi be woame dzi ƒo na kple dada. Mele yiyim. Mele gbɔgbɔm. Ewɔ be nyanya be menya o. Ewɔ ne woanyo. Wɔ ne woanyo. Wɔ ne woanyo. Ewɔ ame ke le miakpɔ hayatɔwo ye. Emele yiyim. Emele gbɔgbɔm. Hey! Ewɔ nyanya be menya o. Ewɔ ne woanyo. Ewɔ ne woanyo. Ewɔ ne woanyo. Ewɔ ne woanyo. Efofo wɔ ne woanyo. Le ŋutɔ ya. Ewɔ ne woanyo. Ewɔ ne woanyo. Ame ne nagblɔ be emele yiyim. Emele gbɔgbɔm. Ewɔ te nyanya be menya o. Ewɔ ne woanyo. Ewɔ ne woanyo. Emele yiyim o. Emele yiyim. Emele gbɔgbɔm. Ewɔ te nyanya be menya o. Ewɔ ne woanyo. Ewɔ ne woanyo. Emele yiyim o. Emele yiyim. Emele gbɔgbɔm. Ewɔ te nyanya be menya o. Ewɔ ne woanyo. Ewɔ ne woanyo. Ewɔ ne woanyo. Na menyo nam. Fofo na menyo nam. Ah. Ɛna menyo nam. Ɛna menyo nam. Ɛna ŋu ya de. Ɛmɛlɛ yiyi. Ɛmɛlɛ gbɔgbɔ. Ah. Ɛna Ɛmɛlɛ yiyi. Ɛmɛlɛ gbɔgbɔ. Ah. Ɛwɔ tɛ nyanya bɛ menya o. Ɛna menyo nam. Na menyo nam. Na menyo nam. Anyo na wɔ gbogbo lo. Ɛmu bɛ ya mɛ bɛ de enyo na wɔ tsɛ koko. Be subɔsubɔ le gbogbo le nu bɛ ya bɛ de ame ame tɔ le wo ba bɛ le. Ele teƒe nyui aɖe to na wò. Kpɔ Joseph be nya be efi ke Mawu le yi kɔ yi ne wòna to ŋgɔ la anye be eƒe nuƒo kple nana la ana be teƒe wo le ma ɖe. Eyi ne nabe nɔviawo tse ɖe nya fi ke yi wo le ne ɖe nya be ƒe dzadzra me wòatrɔ zu nu yi ke wòatrɔ zu ɖe woma trɛ o. Ame yi ke le fewu ɖu le ŋuwò ɖe ne ɖe nya ame yi ke ava nyɔ le ƒe yi ke gbɔ me ƒe ɖeka ƒe eve ƒe etɔ̃ ƒe ene ƒe atɔ̃ ɖe wònye be le egbe ɖe woanɔ afɔkpawo le woanɔ woƒe bagi le gake Mawu medzi be mídzɔ nenema o be nàna ame yiwo ke nye woƒe lɔlɔ̃ ta ɖe ne wòhlɔ̃ woƒe tsɔme ɖe woƒe ɖokuiwo kura tse. Menye fia be Mawu meli kple wò ele wɔ o eye anu godo anu. Ewɔ ame yi ke le mía ŋkɔ se le ŋdɔ ya ke le mía kpɔ le ŋdɔ ya. Mebe ɖe mègana ta o. The Lord said I should tell somebody this afternoon, don't give up, don't give up. You are about to give up, don't give up. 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 Mawu ƒe nyanya be menyawo. Ene woanyo, ene woanyo, ene woanyo. Mele yiyim, mele gbɔgbɔm. Ewo ɖe kaƒe nyanya be menyawo koko. Wene woanyo, wene woanyo. Medzi be magblẽ ha susɔea ya ɖe gbɔwòe. Egarazi ye mele. Emawu ƒe garazi ye mele. Ye wole dɔ wɔm le ŋunye. Madzidzie egbe la dze ko. Ne wowu nu kple fɔa, va kpɔ mama gadze si me o. Amenuvevea ta ekpɔ vɔ na amewo. Amenuvevea ta megale shine, megale glɔglɔglɔ. Amenuvevea ta megale shine, megale glɔglɔglɔ. Amenuvevea ta megale shine, megale glɔglɔglɔ. Amenuvevea ta oh, megale shine, megale glo. Amenuvevea ta megale shine, megale glɔglɔglɔ. Kanabados. Amenuvevea ta megale shine. Be amenuvevea ta ɖe akle. Be amenuvevea ta ɖe asigba ma magba o. Esrɔ̃ɖeƒe ma ɖe magblẽ o. Edɔ ma ɖe magblẽ o. Awu ƒe sukua me nyuie ɖe. Aɖu dzi godoo le nu sia nu me. Ewɔ ame yi ke ewɔ ɖeka kple mi ŋudɔ ya eye míesubɔ Mawua. Megblɔ nya mi ɖe woƒe agbe ŋu be nu sia nu yi ke le viɖe ɖe sia ɖe ke le subɔsubɔ mea, nesu asiwò le ŋudɔ ya. Nesu asiwò le ŋudɔ ya. Nesu asiwò le ŋudɔ ya. Mawu neyra wò ne wòawɔ wò gã. Mawu neyra wò ne wòana be woƒe dzimedzidziwo katã neva me na wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Míedo gbe ɖa eye míesubɔ le le ŋudɔ ya ɖe. Medzi be mana nanya be anyo na wò godoo. Anyo na wò. Awe na wo, wò dzi adze me. Edzudzɔ ŋugbede blavi. Na na na. Awe na wo, aya, wò dzi adze me. Dzudzɔ ŋugbede blavi. Awe na wo ɖe. Awe wò dzi adze me. Dzudzɔ ŋugbede blavi. Awe na wo, wò dzi adze me. Akpe nyateƒe awɔ na wò, awɔ na nye, awɔ na mía katã. Eya ma ta edze be míadzudzɔ hũɖeɖe kple avi. Oh, akpe na mi kaka, akpe na mi. Nyemenya ne ele fiazi la o, gake nye ya meli. Eye meka ɖe edzi be nenye be ewɔ ɖeka kple mí koa nyateƒe ele efiazi la. Eye ame sia ame yi ke le fiazi la meganɔna ale yi ke wònɔ. Efia be nane trɔ. Efia be nane trɔ. Ke medzi be magaɖo ŋku dzi na wo be ame yiwo ƒomea Mr. Samson Akpetonu kple Mr. Richard Ntuli Macaulay. Mawu neyra wo gbogbo zã. Mawu neyra wo gbogbo zã. Mawu neyra wo gbogbo zã. Ke míaƒe wɔna ya ƒe ŋkɔe nye The Fountain of Saka yi ke nye tsidzɔtsoƒe na subɔsubɔ. alo subɔsubɔ ƒe tsidzɔtsoƒe. Ke yaeba yi ke gbɔna gatɔ tutu míaganɔ fiazia ŋgɔ eye míaganɔ míaƒe Mawu ya subɔm. Míawɔe gãe, míado eyama ɖe dzi. Mebia Mawu ƒe amegbɔnɔnɔ na wò. Mebia Mawu ƒe amegbɔnɔnɔ na wò. Mebia Mawu ƒe amegbɔnɔnɔ na wò. Akpe na mi kaka. Akpe na mi kaka. Akpe na miawo hã. Akpe na míaƒe technician. Akpe na miwo katã kpe ɖe mía ŋu be wɔna ya eva me. Mawu neyra mi katã. Akpe. Bye bye. Xexea katã le avi dzi, ele avi dzi. Fukpekpe va glolo, oh, eglolo.